xalıq shayırı Tolıbay Qabulovtıń «Bul Watan bárshemizdiki» qosıǵınan. Kókte párwaz etip ushqan qus kibi, qal bolar hám nur bolar nur ústine, quyashtan jaralǵan áziz Watan bar. Bul biyǵárez Watan bárshemizdiki. Oshaqtıń basınan baslanıp Watan, dos, tuwısqan, joldas, adamǵa adam, ómir gózzallıǵın arnaǵan oǵan, bul ájayıp zaman bárshemizdiki.